demi masa. Masa 1957, sekarang masa 2023. Maknanya 66 tahun Allah sudah beli waktu pada kita untuk berpadu, untuk bersama. Maka waktulah yang dibuat Allah menjadi sumpah dalam Al-Quran. Memang betul ada kalanya Allah bersumpah demi matahari, wasyamsi wa duhaha. Allah bersumpah demi bumi, wal ardi. Allah bersumpah demi bintang-bintang, wan najmi iza hawa. Tapi Allah bersumpah demi waktu 6 kali. Paling banyak Allah bersumpah demi waktu. Waktu subuh, was-subhi idza tanaffas. Waktu duha, wad-duha wal-laili idza saja. Waktu siang, wan-nahari idza tajalla. Waktu petang, wal asri innal insana lafi khusri. Waktu malam, wal-laili idza yaghsha. Waktu fajar terbit, wal fajri walayalin asri. Kenapa dengan masa? Karena semua manusia habis masanya. Masa kita siang 12, malam 12. 12 tambah 12, 24 jam kita hidup. 24 jam, 24 hours itu dibagi kepada 3. 8 jam tidur. Kata doktor mesti tidur 8 jam. Kalau tak tidur 8 jam kena penyakit, lemah, letih, lesu dan seterusnya. Ustaz Abdul Somad, adakah tidur selama di Sabah ini? Saya, kalau tuan puan mungkin tidur sikit. Kalau saya sikit-sikit tidur. Dalam pesawat flight tidur, dalam kereta tidur, duduk sementara tazkirah pun tidur. Jadi bila ada orang bertanya, bilalah agaknya Ustaz Abdul Somad? Ustaz Abdul Somad ini banyak betul jadual tazkirah hingga tak sempat makan. Saya tadi di rumah yang amat berhormat makan, sampai di Dewan Sri Sulaman Tuaran diminta lagi makan. Jadi saya selama di Sabah ini sikit-sikit makan. Kalau di kampung makan sikit. Ini kalau sampai lebih 4 hari mungkin gemuk sikit. Apa maknanya? Innal insan, sesungguhnya manusia ini lafi khusr, semuanya rugi. Tapi siapa yang beruntung? Yang beruntung hanya 4 orang, kata Allah. Illal ladzina amanu, orang yang percaya bahwa selepas hidup ini dia akan mati menghadap Allah. Selepas dia percaya, wa amilus salihat, dia beramal saleh. Tapi dia tidak ingin diri dia saja yang selamat. Wa tawasau bil haq, dia mengingatkan kawan sahabat jirannya untuk berbuat kebaikan. Wa tawasau bis sabr, dia mengingatkan kawan sahabatnya untuk selalu dalam kesabaran. Saya ini bukan Ustaz Abdul Somad, kami ini bukan tuan guru, kami ini manusia biasa. Macam mana kami nak bagi tazkirah untuk kawan jiran sahabat kami? Tak usah bagi tazkirah. Terus macam mana? Share saja tazkirah Ustaz Abdul Somad. Masukkan ke grup-grup, masukkan ke TikTok, masukkan ke FB, masukkan ke semua, maka insya Allah itu semua menjadi amal. Jadi setengah jamaah ini memang datang ke saya, dia katakan, alhamdulillah Ustaz Somad, saya selalu share tazkirah Ustaz di mana-mana. Awak dengar? Enggak, saya tak ada dengar, share saja. Tentulah kita dengar dulu, kita ambil pelajaran, selepas itu kita berbagi. Kalau kita ada kawan, kita sahabat, satu office, jiran dekat rumah, dia ingatkan kita tentang kebaikan, maka peganglah dia, jangan lepaskan. Kalau tuan puan ada kawan yang baik, selalu bagi nasihat, selalu ingatkan tentang perpaduan, kawan yang macam itu pegang, jangan kubur sebelum mati. Ini adalah kawan yang hari ini susah kita nak dapatkan. Di saat ini orang saling memuji kerana ada kemahuan, kerana ada maslahat, kerana ada kepentingan. Maka yang pertama yang membuat kita boleh bersama, bersatu, kalau kita sedar kita datang dari mana. Kita datang dari tanah, akan kembali kepada tanah. Tidak ada manusia yang berasal dari lain. Sejak mula Nabi Adam hingga Adam Smith, semuanya dari tanah. Kalau mohon maaf, kalau ada di antara kawan sahabat, encik, puan, tuan yang bukan berasal dari tanah, boleh maju ke hadapan, saya nak tengok macam mana rupa dia. Saya ni dari besi Ustaz. Oh, Robocop. Saya ni dari kabel Ustaz, transformer. Kita ni semua adalah manusia. Yang membezakan kita hanya rupa saja.
wajah saja, badan sama, bentuk kepala sama, yang berbeza hanya rupa wajah saja. Dari mana Ustaz tahu rupa wajah berbeza? Saya bila pergi kemana-mana di kampung saya atau saya pergi sendirian, saya tutup muka saya dengan mask. Bila saya tutup muka orang tak kenal, maka tidak ada yang bagikan perkhidmatan. Saya tetap mencari tempat parking, saya tetap susah nak masuk beratur. Sebab apa? Sebab orang tak tahu. Bila yang sejengkal muka ke kanan ke atas ini hilang daripada kita, maka hilanglah siapa kita, dan itulah rupa kita yang nanti akan menghadap Allah Subhanahu wa taala, akan masuk ke lubang tanah, akan berakhir 10 hari pertama yang membusuk adalah kulit. Semua rambut tercabut, biji mata keluar, kuku-kuku lepas. Selepas itu 20 hari kedua, perut mulai membusung membesar. Selepas itu dia akan meletus. Habislah kemuliaan, habislah populariti, habislah nama besar. Nama Ustaz Abdul Somad ditulis bukan main panjang, Masya Allah. Profesor, Doktor Abdul Somad, LC, DESA, PhD. Tinggal satu lagi yang belum, almarhum. Selepas itu habislah kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sedar ini, maka kita tidak lagi melihat perbezaan-perbezaan kita, sebab kita sama dari mana kita datang. Yang kedua, kita sedang berada di bumi yang sama. Saya tidak pernah merasa asing di Sabah. Saya datang ke Sabah tahun 2017. Selepas itu datang lagi 2019. Selepas itu saya nak datang, rupanya ada yang lebih cepat daripada saya, COVID-19. Lepas itu saya tak datang-datang. 2020, 2021, 2022, 3 tahun tak datang. 2023 barulah saya datang. Kita berada di bumi yang sama. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, siru fil ard, berjalanlah engkau di atas muka bumi. Kenapa? Bumi milik Allah, yang berjalan hamba Allah. Tanah punya Allah, yang berjalan adalah hamba Allah. Itu maka selepas subuh di awal hari, ayat yang selalu kita ulang, akhir Al-Baqarah 3 ayat. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, milik Allah Subhanahu wa taala. Tapi setengah pemuda belia yang baru saja mengaji, kata ustaz, kata tok guru di masjid di surau, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya punya Allah. Kita tak punya apa-apa. Balik dari masjid, dia tengok ada pokok mangga punya jiran, dia ambil. Kata jiran, kenapa awak ambil? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya punya Allah. Dia sangka jiran dia ini tak mengaji. Jiran tu mengaji juga. Jiran dia pegang batu. Kata jiran dia, ini pun punya Allah juga. Jangan kita jadikan ayat-ayat ini untuk sebagai dalil terhadap kesalahan kita. Kita beragama ini mencari kebenaran, bukan membenarkan perbuatan salah kita dengan ayat-ayat. Inilah orang yang mencari, bukan mencari kebenaran, tapi ingin semua yang dia lakukan kesalahan, ingin dia katakan benar dengan dalil. Orang seperti ini tidak akan menemukan jalan. Kita selalu minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Subuh kita minta hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Selepas itu di rakaat kedua kita katakan, Allahumma hdina fiman hadait. Mudah-mudahan kita semuanya istiqamah dalam hidayah ini insyaallah. Kita sedang berada di atas muka bumi Allah, berkongsi bersama. Ada orang Asia, ada orang Afrika, ada orang Europe, ada orang Australia, ada orang Amerika. Semuanya sama di atas muka bumi Allah. Tidak ada yang lebih mulia, tidak ada yang lebih hebat, tidak ada yang lebih terhormat. Semuanya sama dalam pandangan Allah. Al-insan sawasiyah, manusia itu semuanya sama. Ka'asnanil musti, seperti gigi-gigi pada sikat. Semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti yang di atas mimbar ini lebih mulia.
Ustaz Abdul Somad orang yang kami hormati, orang yang kami takzimkan. Ustaz adalah guru kami, Ustaz adalah profesor, Ustaz paling tinggi di sini. Di Tuaran yang paling tinggi bukan Abdul Somad, yang paling tinggi adalah saudara kita yang ada di atas sana. Mereka lebih tinggi daripada Ustaz Abdul Somad. Masya Allah, tabarakallah. Itu cara menyenangkan hati orang yang agak gelap sedikit di atas. Begitu juga dengan saudara-saudara kita yang ada di Padang. Saya maka masa dengar hujan lebat tadi, yang pertama yang saya ingat adalah saudara saya yang ada di Padang. Macam manalah agaknya mereka di luar. Tapi satu sisi saya susah hati mereka kena hujan. Tapi satu sisi saya agak senang hati. Sebab apa? Mungkin kalian jauh dari saya, tapi insya Allah kalian dekat dari parking. Nah, balik insya Allah tak jauh. Nah, jadi kita bersama di bumi yang sama. Jangan kita rosakkan. Apa kata Allah dalam Al-Quran? Zaharal fasadu fil barri wal bahri. Rosak alam semesta, lautan rosak. Sebab apa? Bima kasabat aidin nas, sebab tangan-tangan manusia. Islam mengajarkan perpaduan, jangan rosakkan alam. La yabulanna ahadukum fil ma'id daim. Maaf, beribu maaf. Tidak boleh kencing di air yang tergenang. Pergi ke hutan, memancing ke laut, ke pantai. Selepas itu pergi ke hutan, camping, outbound, nampak ada air tergenang, tengok kiri kanan tak ada orang. Lepas itu buang najis, tak boleh. Selepas dia pergi datang orang lain ambil minum. Selepas itu dia minum, udah naik pula air laut ni ke darat. Cuba bayangkan, begitu banyak makhluk Allah yang lain. Ma min muslimin yazra'u zar'an. Kalau ada orang Islam menanam tanaman, tanamannya itu dimakan burung, tanamannya itu dimakan haiwan, tanamannya itu dimakan manusia, illa kanat lahu bihi sadaqah, maka itu bernilai sebagai sedekah. Bersedekah kepada makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ini kita sadar bahwa tanah yang sedang kita diami ini adalah, saya manakala sampai ke Sabah, turun pesawat, saya tengok masa di atas hijau, cantik, indah. Ini ajaran Islam, menjaga yang hijau. Hutan-hutan terjaga, terpelihara. Kata Nabi, man qata'a sidratan, siapa yang mencabut satu pokok kayu, qata'an, siapa yang memotong sebatang pokok sidir, sawwaballahu ra'sahu finnar, maka Allah akan masukkan kepalanya ke dalam api neraka. Saya manakala membaca hadis ini lama saya termenung. Selama ini kita sangka buat dosa itu, maaf cakap, zina. Selama ini kita sangka yang buat dosa itu adalah morfin, opium. Selama ini kita sangka buat dosa itu adalah judi. Rupanya buat dosa adalah memotong tanaman sehingga tanaman mati kering menjadi gurun Sahara. Air tak boleh lagi tertahan dalam tanah, akhirnya banjir.